السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Haina mndru napveze yare salamu, yadjibu ze salamu, haina mndru yawo napveze yare ye salamu, yadjibu ze salamu. Yambiye le tengwe uka ngulandzo hasibabu ye Mnyezi Mungu, إني أحبكم في الله, je vous aime grâce à Allah, ili nindjiye nambe ze habari za leo yinu, ikao tsina ushinda nirenge wakati mwindji. Baishe tsidjohandza nirenge dakika zindji, sha kazina uniruhusu, au ntsina ushinda, au o wakati kauna uniruhusu nishinde nirenge wakati mwindji. Hayizo yapvo tsidjo mtsahani haina mndru yapveze ya partage video haraka, mndru yapveze yatiye ye ceinture yahahe, yahe GM yahe, mndru yapveze yadjibu ze salamu zahe le tengwe no ummati, ili nandise ba ngamwono ze minuiti kazina kaudjuwa ni dépense zindji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنشأ وبرى. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu ikao haumbu ye duniya yinu, hayipanga, hayihala enamna yakahandza. وخلق الماء والثرى. Haumbu ye madji na haina mba hindru iliyo hontsini mwe arudhwi yahe le kafu rienshiyo. وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى. Yende mdjuzi wa haina mba hindru yaumba, yayihala, yayihantsi, haina mba hindru أبدع, hayifanya ndro, ze ndrongo za Mungu zontsi piya zo ndjema, Mungu kadja paro renda nayi, Mungu kadja paro fanya nayi. Watukufu, namdo djibu ze salamu, nihimidiye Mungu ndjo ndjo harumwa ze habari ndjo kauzamba leo pvanu. وأبدع كل شيء وذرى. Mnyezi Mungu haina ndrongo yafanya zo ndjema, badia, yende mwinyi ufanya, neka hafanya zo ndjema. Kadja paro dhulumu mndru, kadja paro fanya mbi, haina mndru, haina ndrongo Mungu yafanya zo ndjema. Ikao mengoni mwe madhambi o Wakomori wako uyahundra, ngapvo wako hambiya mndru kana Mungu na udhulumu dje namna wandhulumu, ilo dhambi dziro, ilo dhambi dziro. Ngapvo wako hambiya wandru ka leo Mungu hanesheleya, ilo dhambi tsena dziro, ilo dhambi litsongezao ze mbingu zirindrindra. Haina mndru yaparo hamba le kalima ilo, nambe astaghfirullah. Ba ngami harimwa ye makalima ya uhimidiya Mungu, ili ndjo ndjiyo harimwa ze habari ndjo kauzamba usiku wa leo ikao kazitsi nyangu no wakati nguo mshashi. Haina mndru yaparo hamba le kalima ilo napveze yastaghfiru, yapveze yambe astaghfirullah 100 fois, tsena itimu 100, itsike hontsini mwa 100. Eka uparo ambiya mndru ukana Mungu na hudhulumu, le dhambi walihundra, le dhambi lolo utsongeza ze mbingu zo mfukare zitremble. Haukana iyo accusation ndziro, Mnyezi Mungu yamba ye kadji huifanya. Mnyezi Mungu yambo harimwa Qur'ani, وما ربك بظلام للعبيد. Ye Mungu wahaho bo mtrume, ye kadji udhulumu mwanadamu. Mnyezi Mungu harudi hamba, وما أنا بظلام للعبيد. Hamba mi tsidji udhulumu mwanadamu. Mtrume Mnyezi Mngu harudi hamba harimwa hadithi al-Qudsi, pvo na unika ze aya za Qur'an, Mnyezi Mngu harudi hamba, حرمت على نفسي الظلم. Mnyezi Mngu hamba, tsidjiharamishiya mimi Mnyezi Mngu ya ndrongoo za dhuluma, mi tsidjo dhulumu. Yapvo mwanadamu eka hwambiya mndru ka Mngu nahudhulumu, dje namna wamdhulumu, au Mngu nahudhulumu, dje namna wadhulumu mndru fulani, yapvo hu accuser Mngu na dhambi pvoka wo Mngu waye hamba ye kadjulifanya, yapvo hu dépasser ze limites zontsi piya, hauka hwambiya Mnyezi Mngu yadhulumu mndru, na Mnyezi Mngu ye kadhulumu mndru, Mngu kadjaparo dhulumu mndru, Mnyezi Mngu ye kadjidhuluma, hazi préciser ndro harimwa ze aya, hazi répéter ndro, utsudjo subuti hwamba le kalima ilo, Mnyezi Mngu hamba, وما ربك بظلام للعبيد. Ye Mngu wahaho ye kadjudhulumu. Mnyezi Mngu hamba harimwa aya zindji, وما كان الله ليظلمهم. Na Mnyezi Mngu kadjaparo wadhulumu. Mnyezi Mngu harudi hamba harimwa ze aya, وما أنا بظلام للعبيد. Watukufu, haina mndru yaparo amba le kalima ilo na pveze yambe astaghfirullah, itimu 100 fois. Eka uparo isha mdzadze waho halamba, au mbaba waho, mtsashiye istighfar, Mngu yamsamihi. Eka uparo ishiya mwananyaho mwandzani waho hamba le kalima ilo, mtsashiye istighfar o wakati unu, raha ne djandjiya oharimwa ze habari. Tsibahi mndru kasubuti yamba ukana leo Mngu hanesheleya. Hauka Mngu ye kadiwaza, wala kadjaparo diwaza mndru, ika hwamba leo Mngu hahwesheleya, yapvo ngwandzo weleze uka djana ze tabu wakanazo, Mngu haudiwaza. Yapvo ngwandzo weleze uka djana ze ndrongoo zaho wakauzitsaha zatsukiri, yapvo ngwandzo wambe uka Mngu haudiwaza. Na Mnyezi Mngu hamba harimwa Qur'an, وما كان ربك نسيا. Ye Mngu wahaho ye kadiwaza, wala kadjaparo diwaza, wala kanoparo diwaza. وما كان ربك نسيا. Mnyezi Mngu ye kadiwaza shiumbe shahahe. Mnyezi Mngu ye kadala, wala kadala shiumbe shahe. Vapvo eka ulaguwa, leo Mngu anina hana, vapvo hundru dhambi swafi, uka pvo ngwandzo wambe uka juzi yaheze tabu, Mngu kadjauna hana, na Mngu kadjaparo diwaza mndru, reka ngawe harimwa raha, ngawe ka ngawe harimwa tabu, reka ngawe mwade, reka ngawe mnono, Mnyezi Mngu kadjaparo diwaza shiumbe shahe, na Wakomori wendji wahambe makalima yao, wahambiya mndru ka pvo Mngu hahwesheleya, hau yapvo Mngu anesheleya, kweli haundra bwe makalima yao Wakomori wa uyamba, Wakomori wendji wakohambiya wandru kana, Mngu nahudhulumu dje namna wandhulumu, au Mngu nahudhulumu dje namna wadhulumu mndru, kweli haundra bwe ngamdjo hundjibu le suala ilo, Wakomori wendji, Wakomori wendji, le kalima ilo ngilo harimwa o ulime wahao, na pvo ilo dhambi dziro, litsongezo ze mbingu zirindinda. Watukufu, baada risarihimidiya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ritsaha ze rahma za Mnyezi Mngu zendeleye ekayiri wahezi umbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. الحمد لله الذي أنشأ وبرأ وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى. خلق آدم من تراب فجعله بشرا. Haumbu mbaba hatru Adamu hakafu udongo, udongo uwo Mnyezi Mngu haudjaaliya urendeha mwanadamu ulo na mindru na mihono na mashishiyo. خلق آدم من تراب. Haumbu mbaba hatru Adamu ulawana na kafu udongo, فجعله بشرا. Ulawana nele kafu ilo udongo, trove, au matrove, matope, au trope, au matope, au rambe udongo na kafu, le kafu lila Mngu halikausa, halirende mwanadamu, ulo na damu, ulo na nyama, ulo na ziba, ulo na matso. Imagine wo utukufu wahe Rabbal Alamin. خلق آدم من تراب فجعله بشرا. وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى. Hapveha mtrume Nuh, hamnika wo utrume, we kaumu yahe waharo amini. Aminilwa ni 80 personnes basi. Ilo tsi baya djangu, mndru yatowa mawaidha 950 ans, owandru wamuamini 80 bahi, iyo souffrance Mtrume Nuhu yayiwona. Raha ndjandjo harimwa ze habari nandzo nizambe leo ikao zinitowa matsozi usiku wa leo, ntsina ka ushinda nitowe darasa indji. Ngamdjo ka udjo harimwa ze habari zadjiri leo ikao zinitowa matsozi, ntsina ka ushinda nitowe darasa indji. Sha ngamtrende rihimidiye Mungu randzo mwando ni randzi, nitimize makalima ya uhimidiya Mungu. Mnyezi Mungu hapveha Mtrume Nuhu, hapvehe daika Djibrilu hende hasomesa Mtrume Nuhu enamna ya ufanya djahazi, markabu, ili ye markabu ila yapvahizo wandru waamini ne zinyama. Ikao owandru waamini Mtrume Nuhu waka 80 basi. Na mwangalie mwanadamu yaona kufuru na tabu na mawondo duniani pvanu. Mndru yaenshi harimwa ntsi ya kamili, iyo ntsi ya Iraki, na ze ntsi za zingiza ye ntsi ya Iraki, wandru waka milioni za wanadamu, yatowe mawaidha, ratasi, radjio, ramtsana, ramasihu. Yadondja to malahoni, Kur'ani yeleza. Hadondja to malahoni yeleza mndru mdzima mdzima. Owandru wamuamini wontsi pia, 80 personnes basi. Imagine mndru hama ndo, 80 personnes. Wotsi mndru yaenshi 100 ans, wala 80 ans, wala 40 ans. Wotsi mndru yaenshi 200 ans. Sha uwo mndru yaenshi maha 950 ya utowa mawaidha. Ndo utsotowa mawaidha bashi. Sa tsi ndo umuri wahahe. Maha 950, 950. Djumwa utsoeleza wandru eza Mungu na mtrume. Owandru wakubali zo yahamba uka zo kweli, 80 personnes basi. Owadunga apvo wamwambia uka wena ndrabo. Wamba we mdjufumo. Subhanallah al-azim. Waka udo mtia mare, na humholeleya mare, na humtia mare, na amba we mdjufumo. Mnyezi Mungu hamwambia Mtrume Nuhu uka, وأوحى إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. Mnyezi Mungu hapveha ze habari ha Mtrume Nuhu hamwambia uka, c'est fini. Kapvatsi udjo amini tsena. Ndemba pviyo wahondra wao. Kapvatsi udjo amini tsena. Ndemba pviyo basi, imagine. Wende hata wamba Mtrume Nuhu uka we mdjufumo roha pvo wendzaho ba ulatse kaseti kutsi mwema. Subhanallah. بعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى. وآتى موسى تسع آيات فما ادكر فرعون وما رعوى. Mnyezi Mungu hapveha Mtrume Musa, hamnika miujuza shenda, neuf miracles. Yende yagabili Firauna, ne lebaya la Firauna. Mtrume Musa habaliya ze miujuza izo, hende hahimiliya Firauna, haumweleza eza Mungu neza mtrume. Na pvala Firauna ngutsaho Mtrume Musa yamuwe, na pvala Firauna nele jeshi lahe ngwatsahao Mtrume Musa wamkaze pvahanu. Mnyezi Mungu harudi hamwambia Mtrume Musa, redjeyi oha Firauna. Subhanallah. بعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى. وآتى موسى تسع آيات فما ادكر فرعون وما رعوى. Firauna kadjakana haja neza Mungu. Watukufu, baada ya uhimidiya Mnyezi Mungu ikao ndo yapveha ye mitrume, yahifadhwi Mtrume Yunusa ho mbani mwe mfi, yamdjaaliya ho mbani mwe mfi hula, yatsuhufa ho mbani mwe mfi. Mwanadamu wa kamili yatrilwa mbani mwa mfi, dans le poisson, watsiyo oxygène, watsiyo climatiseur, watsiyo ventilateur, watsiyo mbendru ya hula, watsiyo pvahanu pvo urespire, yaenshi ho mbani mwe mfi ila, ntsihu za uwazi. Wotsi mndru yandja iho 2 minutes, sha haenshi iho mtsana na masihu. Hata yadje usiku wa pvili, yadje usiku wa raru. Mnyezi Mungu amhifadhwi mndru mwahe ho mbani hula kadjafa. Yadje yaamrishe mfi idje yimrapvihe yimtowe na mo. Mnyezi Mungu yasomesa Mtrume Sulaimana yakahwendesa wo upepvo heze amri zahahe. Yamsomesa ze langi zaheze nyama zontsi pia. Mtrume Sulaimana yakaurongoza ze nyunyi, neze nyantsu, neze mbe, neze mbuzi. Kapvatsi nyama shilo duniani, Mtrume Suleimana yatsuka udjuwa ye langi yahasho. Nyantsu yerongowa, Mtrume Suleimana nguidjibu. Mbuzi yerongowa, Mtrume Suleimana nguidjibu. Mngu hamsomesa ze langi zahe zinyama zilo duniani zontsi pia. Hamsomesa na ilmu ya hwendesa wo upepvo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngarimuhimidiyao. Raha ne djandjiyo harimwa ze habari nandzo nizambe o usiku wa leo unu. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu ikao hahifadhwi Mtrume Ibrahima hondani mwo mndro wavuziwa ngama, ngama ndziro, shimo, trou, yatrilwa miri, yavuziziwa mndro, hata ze nyunyi kazidjaka usubuti zapvira ye zone iyo. Watsimbi ngama nkuu, wande wapvuwa miri, waidjubisa, wavuziza djandaha moro, hata ze nyunyi hwambilwa kazidjaka usubuti zapvira ye zone iyo, o mndro uwo namna waka muhali. Mnyezi Mungu harongoza wo mndro uwo hawambiya, قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Ewe bo mndro, ngandzo uke baridi sha tsi baridi yindji, sha mna baridi wa climatiseur wa salama, uha Mtrume Ibrahim. Hayenshi 7 jours pvo harimwa mndro ula, kadja sante uka nge harimwa mndro, sha hayenshi harimwa furaha. 7 jours, hondani mwa mndro wavuziziwa, yavuriziwa. Wo mndro ula urendeha climatiseur, urendeha shahula shema, urendeha harufu ndjema, urendeha mavushe mema, urendeha haina ladha. Hayenshi ze ntsi 7 jours pvo harimwa mndro ula, wandru warenge uka hafu, uka uwasa hapvi, wo mndro ula usa umbisi, baanda ya 7 jours, wandru wamba narende rawono mndro eka uzimiha, sha ndrongo za Mtrume Ibrahima tsi ndizo waliyo uhasa hapvi, narende rawono mndro eka utsopvunguza uzimiha mbapvi, wende wahundro mndro ngovuwao, harimwa dakika na lahadha, wawono Mtrume Ibrahima, halapvo harimwa mndro ngudjo, hama mndru ulo pvo dju wendo, hama mndru ulo harimwa ardhwi wendo, na wola mndru ulo harimwa wo mndro, hala hula ngudjo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaredjeza Mtrume Yusufa, oha mbaba hahe Yakuba. Mnyezi Mungu yaredjeza. Narishiliye makalima yanu ya uhimidiya Mungu, sontsi piya rido himidiya Mungu na humshukuriya. Ngeni djo harimwa ze ndrongo zadjiri leo ndjo kandza nizambe, hauka lazima rihimidiye Mungu hakunge nambe ze ndrongo za leo zinu, ili nishinde nihundre nvuu nizambe. Lazima rihimidiye Mungu ze ndrongo zinu ridjuwe utukufu wa, ngeni djo hundra nvuu nambe ze habari za leo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya maha 40, 40 ans, Yakuba yatsuwona e mwana hahe. Yenda yalatsiziwe mwana hahe. Baada ya maha 40, 40 ans, ze famiyi zamba Yusufa hafu, ze djamaa zamba Yusufa hafu. Haina wa karibu wamdiwaza, Yakuba toujours nge pvo Mungu dju. Baada yahe maha 40 iyo, رد يوسف إلى يعقوب. Mnyezi Mungu haredjeza Yusufu ha mbaba hahe Yakuba. Baada ya maha 40 watsonana. سبحان الله العظيم. ألنا الحديد لداود. Hanika Mtrume Dauda nvuu ye mihono yahe. Mtrume Dauda hakaurenga shuma, fer, ye shipvera djau yefanya zindru, hama mndru ndasi yazingara mna feyi, una mbuo feyi. ألنا الحديد لداود. Hanika Mtrume Dauda nvuu. Hata ye shuma shika fasilo hayi. Yetso zingara shuma ha pverepvere djau, shila shuma. Mndru afikiri la feyi. Hamnika swauti. Hamhifadhwi Mtrume Dauda, hamnika utukufu na sheo, hamnika na zindji. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hifadhwi Mtrume Isa, wakati yakandza yaulwaya ne Mayahudi, ne Banu Israil, pvo wamdunga wakandza wamuwe yafe. Mtrume Isa, yarambiyo yandjo harimwa ye nyumba, Mnyezi Mngu hatriya Mtrume Isa ruku, usingizi. Mtrume Isa halala hasiuha. Mnyezi Mngu hamwambiya, إني متوفيك. Ngamhuninko ruku na usingizi, sha tsi mutawafiko kapvo ngufo, la متوفيك. Ngamhuninko mna ruku na mna usingizi, ورافعك إلي. Ni